Dyma ni ar safle prosiect LIFEquake, Comin Rhos Goch. Mae Rhos Goch wedi'r leoli ger y gororau rhwng Llanfair y Miallt a'r Gelli Gandryll ac mae'n un o'r saith safle sy'n rhan o'r prosiect adfermawndir LIFEquake. Mae prosiect LIFEquake a ddarperir gan Cyfoeth Naturiol Cymru mewn partneriaeth ar ymddiriedolaeth cenedlaethol, parc cenedlaethol ar ffordir Penfro a'r parc cenedlaethol Eryri yn cael ei ariannu gan EU LIFE gyda chymorth Llywodraeth Cymru. Mae patrwmwaith cyfoethog o gynefinoedd gwlyptir yn presennol yma yn dir Comin Rhos Goch. Cyforgors actif, coedwig lif waddodol, cors draws newidiol ac cors crynedig. Ac dyma'r cynefinoedd trosiannol a cors crynedig y mae LIFEquake yn ei hadfer a'i cynnal. Un o'r ymyriadau LIFEquake yma yw i waredu arwyneb y ddaear mewn mannau penodol i creu ardaloedd bastan dŵr er mwyn annog rywogaethau gwlyptir i dyfu. Mae'r crafiadau hyn yn cael gwared y llystyfiant a mawn arwynebol diangen a mae hyn yn creu'r amodau hanfodol ar gyfer cors crynedig i ffurfio yn y pyllau bas sy'n cael ei gadael, sefyrinion amodau sydd wedi arwain at ddatblygu corsydd crynedig yn y gorffennol mewn rhannau eraill o Gymru. Da ni yn ôl yn Rhos Goch heddiw, chwe mis yn ddiweddarach, a da ni'n falch iawn o weld pa mor gyflym y mae'r tir yma wedi gwella a faint o blanhigion a'r mwsoglau adeiladu'r cwrs pwysig sydd wedi dychwelyd mewn cyfnod mor fur. Bellach gallwn weld mwy o chwysig yn ddail cyffredin yn tyfu yn y pyllau bas a digonydd o graban gogwydd rhywbeth sy'n heb ei weld yma yn Rhos Goch ers dros 30 mlynedd. Byddwn yn parhau i fonitro datblygiad y crafiadau hyn drwy'r gydol y prosiect. Felly cadwch lygad am y newyddion diweddaraf yn ein sianeli cyfryngau cymdeithasol LIFEquake. Diolch yn fawr.